Los review ob peb rab phom cua yom. Rab no yog Condor, Condor cov kav qab coj xeem yom. Rab phom yog Condor, kav yog kav hlau, kav thij khej hooj kaus ntev 43 yog 10 kiau, kav npawb 2 tuaj mus txwv npawb 2. Lub thaam no yog thaam a lus cov 0.35 yom cov me. Koob xoom yog di khaus lij qhab naj 3 lub rau 12, 3 lub rau 9 khuv nrau 40 yom, pab tau cig sab hauv. Condor laj qha yog 5 lab thiab 5 xees tau khub xwb, tau khoom xuj mos txwv thiab xum xauj no tau phom tib si. Tau pab kas yog rau lub hli, xauj pab tus kav hlau. Rab no kuj yog Condor, Condor ib yam nkaus tab sis rab no yog Condor Z yom, Condor Z, Condor npab khaus no yom. Rab no kuj yog npawb 2 tib yam nkaus, npawb 2 kav thij khej hooj kaus kav hlau yom, 10 kiau ib yam nkaus, ntev 43. Taub cua kuj yog cov taub cua me 0.35. Koob xoom kuj yog di khaus lij qhab naj 3 lub rau 9 khuv nrau 40 yom, pab tau cig sab hauv ib yam nkaus. Laj qha kuj yog 5 lab 5 xees tau khub xwb, tau ib kab mos txwv lub khoom xuj thiab xum xauj yom. Tau pab kas tus kav hlau yog rau lub hli os, 5 lab 5 xees. Rab no kuj yog Condor tab sis rab no yog cov Condor ntev yom, Condor Z cov ntev. Condor Z cov ntev lub kav kuj yog kav npawb 2 yom, kav npawb 2 kav thij khej hooj kaus ntev yog 53 xees 10 kiau. Lub taub cua yog taub cua a lus cov 0.45 yom cov loj. Koob xoom kuj yog luj di khaus lij qhab naj 3 lub rau 9 khuv nrau 40 pab tau cig sab hauv yam nkaus. Laj qha ntawm rab ntev no kuj poob li ntawm 5 lab thiab 5 xees ces tau khub xwb. Tau pab kas yog rau lub hli yam nkaus. Kav yog kav hlau, kav tuaj mus txwv npawb 2 yom. Rab no tsis tau los review ntev li, lub no lawv hu tias Sumo no yom. Rab no Sumo zoo nkauj no. Lub no lawv hu tias Sumo. Rab no kav kuj yog cov kav npawb 2 kav ntev, kav yog 53 xees ib yam nkaus, yog 10 kiau kav npawb 2. Rab no lub taub cua yog taub cua carbon, carbon cov 0.42. Koob yog BSA qhab naj yog 4 lub rau 14 khuv nrau 44, pab tau cig sab hauv lub no. Rab no yog tias thaam thab ma das thiab kooj thab ma das xwb mas yog 6 lab thiab 8 xees, tab sis rab no yog kooj BSA thiab thaam carbon yog poob ntawm 9 lab thiab 5 xees. 9 lab thiab 5 xees ces tau khub xwb, tau khoom xuj thiab mos txwv thiab xum xauj tau rab phom. Cov no zoo nkauj. Condor no mas nws tua, nws xub nib yog Condor na yom, nws tua ib teg ntsaws ib teg xwb Condor. Nws tsis muaj lub npab rau mos txwv. 9 lab thiab 5 xees khub xwb. No mas xi tes no. Luv xwb rab no. 9 lab 5 xees khub xwb. Tau pais yog rab no, rab no yog K2, rab no lawv hu tias cov K2 na, rab no K2. Los tau tuaj. pom yog lub khej ob, kav kuj yog kav hlau ib yam nkaus, kav hlau kav thij khej Hong Kong, tab sis hom no yog ntev yog 5 coj xas. Kav thij khej Hong Kong ntev yog 5 coj xas, 10 kiaus yog kav npawb ob. Rab phom no yog cov vau pam noj, vau loj vau pam noj, khe xos vau pam noj, theem yog theem a lus cov 0.42. Koob xoos lub no yog koob xoos thij khej, koob xoos thij khej qhab naj yog 4 lub 6 16 khun rau 44 yom. Thiab no kuj pab plaub cig sab hauv thiab. Laj qha ntawm rab phom rab khe xos no yog poob ntawm 7 lab thiab 5 xees rau khub xwb, tag nrho hab pab kas tus kav yog rau lub li. Khub xwb rau mas rau ib kab mos txwv nrog rau lub xuj thiab nrog rau xub xoj. Lawv tias yus yeej tua kiag laib na yom. Thwb uas no mus mas nws yuav muaj lub npaab rau mos txwv. Lub npaab ntsaws rau qhov no. 7 lab 5 xees rau khub xwb. Rab no kuj yog khe xos thiab tab sis rab no yog cov vau pam nais, vau pam nais mas nws zoo li no, vau pam nais. Laj qha ntawm rab no kuj yog 7 lab 5 xees rau khub xwb ib yam nkaus. Kuj yog npawb ob yom, koob xoos kuj yog uas koob xoos thij khej, kav kuj yog kav thij khej Hong Kong, ntev 5 coj xas, yog 10 kiaus ib yam yom. Theem a lus 0.42, laj qha yog 7 lab 5 xees ces tau khub xwb. Ib yam li cov vau pam noj thiab. Tsis nco qab los review rab no, rab no yog cov MC yom. Rab phom yog MC, cov tias M4 no yom. M4 ho kav yog kav thij khej Hong Kong ntev 5 coj xas, yog 10 kiaus yom, kav npawb ob ib yam nkaus. Laj qha ntawm rab phom no poob li ntawm 6 lab thiab 7 xees rau khub xwb, rab uas MC no na, 6 lab thiab 7 xees ces tau ib lub khoom xuj nrog rau ib kab mos txwv thiab xub xoj yom. Rab theem a lus cov vau pam noj yom. Koob xoos kuj yog koob xoos thij khej, pab tau cig sab hauv yom. 6 lab 7 xees rau khub xwb. Los tau cov no yom. Rab no yog uas lawv hu tias thaj tij kaum no yom, nej cov siv siv nej paub, tib no mas nws zoo. Thaj tij kaum, vau pam nais. Rab phom yog lub thaj tij kaum ho, kav kuj yog kav thij khej Hong Kong ntev 5 coj xas, yog 10 kiaus, xaij tib co kav xwb, yog 10 kiaus, kav npawb ob tib yam nkaus yom. Lub taub cua, lub taub no yog taub uas a lus yom, cov 0.42 yam nkaus. Ho koob xoos kuj yog lub uas koob xoos thij khej yom, koob xoos thij khej qhab naj yog 4 lub 6 16 khun rau 44 no. Tsis tshua pom, pab tau cig sab hauv ib yam nkaus. Laj qha yog 8 lab thiab 2 xees rau khub xwb, tau ib kab mos txwv nrog rau lub khoom xuj thiab xub xoj yom, hab pab kas nrog rau lub pli xab phob tus kav hlau. Thaj tij kaum. Rab phom yog rab no yom, rab no tsis tau nrhuab lub koob xoos. Lawv tias lawv yeej coob nyiaj kom kuv xa los tsis muaj koob xoos no yom. Rab no yog M3 tawm tshiab 2024 no. Rab phom lawv hu tias M3 ho. Kav yog kav los tham yom, kav los tham yog, kav ntev yog 60 xas yog 12 kiaus rab no. Kav ntev yog 60 xas yog 12 kiaus. Taub cua kuj yog taub cua carbon yom, taub cua carbon cov 0.42 yom. Lub koob xoos ces lawv tsis yuav, lawv tias lawv muaj. Yog tias las khas tes kiag ntawm tias nws khub xub na yom, muaj koob xoom tib si, yog koob VSA nrog yog 14 lab ces tau khub xub, tab sis rab no los tsis yuav koob VSA ces lub tawm 1 lab yom, ces tshuav 13 lab. 13 lab ces tau li no thiab lub khoom xuj nrog rau mos txwv thiab xum xaj tib si, tsis tau lub xoom. Cov no yog cov lub tawm tshiab yom. Nws yuav tsis muaj tus nta nta rau phab, nws yuav tsis muaj, nws yuav muaj ib tug nta nta, nws yuav muaj tus nta no mus nraud. Tus nyob rau phab xis os. Leej twg xoom cai kuv cua xav tau lub twg los yog tias xav tau dab tsi los yog ntawm tias xav tau tej yam uas nws txawv na yom, los tib tau kuv rau WhatsApp tau. Tej yam zoo li condo rau koob VSA los, rau theem carbon los li no na yom, tab sis li no mas las khas yuav kawg thiab. MC rau theem carbon los, rau koob VSA los, K xom rau theem carbon los, koob VSA los, lawv yeej muaj tib yam. Cov no yog cov tawm tshiab. Leej twg xoom cai tib tau kuv rau WhatsApp tau.